county ya Nyamira mheshimiwa Okongo Omogeni nigobona gikirio bukurumio bagandote konekiwa ase county ya Nyamira obubono bwairire amagendero atari konekiwa kagokwana kuru ase ward ya Nyansiongo igotoka asense mu bunge ya Burabu. Okongo Omogeni nigobona gikirio mugabana bwe county yo Amos Nyaribo hasekeri atebire buna taribu yagosiekerwa ebigancha by'ekibesa mono keri kya World Bank nigobona haorokiro gotoko kwae enchira emiroberio ye county yo ego kolekana nsio Burabu mugabano bono ruchibesa ko World Bank mugabano chiwekai mugu uine armota gedega agenda ko tabero mugabano Nyamira omonto orochi baka World Bank gocha gotorama nga Nyamira toka ruchibesa chitokonye arabu mugabana gakobori unaye ngakiwatu mete chibesa batabanga chimboli chiari etebita chimboli chisoya account chikoria masakaro moko moro mugabano uyu atara kwana kende gyozi ara totenga chibesa chetu cha World Bank nga ichichie ashindwe sana, aibu kubwa sana. Mutainga Nyaribo, aibu wewe, aibu kabisa. Aibu sana wewe. Chibesa toka wewe ukorumumbu chitokonye na ekene chiago ko batyobe ka uchumo buko ube sana. Senye jana matanga tokoro kunyalibo. Nyalibo ne royo ito oruete Nyamira aga. Unanga ne rogo tene na mutwe ekera bagani bago cha simbauti yago cha ko mwana itoko boko yobo president unanga ne rogo rete chimbuli abantu bali. Nande nga kitoko na chimbuli chikale ko bugo chia sanga ese abantu ndi bakari kuturwani esi. Na umata yata kabire. Nechi wase chito cha World Bank. Umugambi ngo kwanda maruba yocho ire ese kibarasa. Umo Nyalibo lile chiwase chito cha World Bank. Ngo maitenga songora soma maruba likirwa kurwale. Chiwase chi account cha World Bank chi atomete Nyamira chi cha batokonya chi account chi hospital chi asietu.